Damai ni dia batana sumurung sia saluhut na roha. Ima mangaramoti hati-hati dohot pikiramuna di bagasan Kristus Yesus dohatai. Amin. Oras ma dihita. Tabuk gama bibelta. Tani debata barita nauli namar saur di tonga-tongata di minggu ta sadarion parningotan nari hageheon itu kata Tuhan Yesus. Sian Yohanes 20 mamuka mai sian ayat sada 120. Ujaha mema di tonga-tongata pai huti utamu ma di rohamu. Dungi hari parjolo dung salpu hari sabat. Lahoma si Maria Magdalena sugut di naholomi dope tu tanomani. Jadi di idama naung dihiddat badui sian tanomani. Gabi merlujung maibana manopot si Simon Petrus dohot si sean nasadanari. Paholongan ni rohani Yesus. Pabuahot tu nasida nunga dibuat nama buat Tuhani siat tanomanna. Dang binoto manang na tu dia ditaruhon. Jadi borhat masih Petrus dohot sisian nasadanari. Jadi sahat manasida tu tanomani. Narak marlujong do naduai gabe marhajuluat do sisian nasada. Nahumatop sian si Petrus gabe parjolo maibana sahatu tanomaning. Jadi di pauduk madirina di idama peak akka pangalilit alai dang bongot ibana. Roma nang si Petrus siap pudina di bongoti ma tanomani. Jadi di idama peak akka pangaliliti anggo sekka panaputi ni uluna dang rap dohot akka pangaliliti pulik do di balun tuingananna di si biasa bongot nang sisian nasada naung parjolo sahatu tanomani di panot noti gabe porsea maibana edang dope dia tu sinasida hatani suratina madok ikon hehe ibana sian namate asamu lima sisian naduai ido hatani itu hata barita nauli namar saur di tonga-tongata di bagasat tikion dorang sohu patorak kami jami tahun uji hami jo di tonga-tonga di parsaurat tahun nolak ni dia do kesiapata mangatusi haheheon ni Kristusi parjoloman no parupuan dungiak kabawa molo hudoko kami nunga hehe Kristusi alusima parupuan no parjolo talu hamatean mangulu hita kana porsea siap ma siap nunga hehe Kristusi nunga hehe Kristusi na paduja hudu haru kamu ade parjolo maparopuan dungian no bawa agabe sato nga bawa hamu pase mga tudo kamu manang naso konsentrasi do sahalinai paropua parjolo baru bawa nunga hehe Kristusi mangulu hita na porsea salinai nunga talu nunga hehe Kristusi
Nunga hehe Kristusi. Idia do gumogo. Hah? Jujur hamu, ise do na gumogo. Dang netral hamu, nagi jangan mau sukun. Ise do na gumogo nama dokoni amang inang. Ina. Sa unang dalu ama ulang ako do salinay ba asa gugoy kalagom. Nunga hehe Kristusi. Nunga hehe Kristusi. Sip. Buasa amang inang kada po sa bulong hubay kami perjului. Ini sebenarnya pelurusan pemahaman tentang siapa duluan mengetahui Yesus bangkit. Datang perempuan, ia kaburu-buru laudotu tanomani. Roa kabawa daung dah adong do ama na disurgui ama do disurgui dang adong ina. Molo taida turpukon amang inang taida do memang sasitong na adong manang napiga nanaing dohonon na di tonga-tonga ni persaurata. Alayat dorang sohu paujak kami di tonga-tonga ni persaurat tahun. Kenapa kitab Injil Yohanes mengangkat perempuan itu sebenarnya? Pertama-tama mengetahui yaitu Maria Magdalena dan beberapa perempuan. Molo taida di Lukas 24 laho mamiyahi bakeni Tuhan Yesus. Didok dison di bereng nasida makuburani nunga dihiddak batui. Dungi marlojong manasida madapot to si Petrus dohot si sean nasadanari. Ahado di dok si Maria di tonga-tonga diturpuki nunga dong manak ko tuhatai. Dang binoto be manang naturia di main. Dungi marlojong masih Petrus doho sisian nasadanari haholongan ni Tuhan Yesus ala gumogo sisian nasadanari gabe perpudi masih Petrus sahat masih sisian nasadai uduk maibana marnida nunga adong disi pangalilit jala dilopit denggan. Dung romang uduti si Petrus masuk maibana takas do di sidi dok di ida ibana molo tabereng mulai si anayat onom Roma nang si Petrus siya pudina dibongoti mata nomani jadi di ida ma akka pangaliliti ayat pitu akka sekka panaputi ni uluna dang rap dohot akka pangaliliti pulik do dibalun dilipat disipe asa bongot sisean na parjolo na king jala didok di ayat walui gabe porsea maibana di ayat sia didok muse dang dope diatu sinasida dang diatusi dia nanaing dohonon ni panurat Yohanes dison hati hai dang naso mallope bangkit akka namate jala dang dihapor siai hala jahudi hati hai anggo di jahudi dang adong hakekeon dirajumi ni nasida do hamatea do nagabe ujung ni Yesus hataluat do nagabe ujung ni Yesus ido dirajumi akka halak Romawi do jahudi hati hai hape sa sitong na omma na bukti na paling populer sa hatu tikihon bukti Yesus bangkit
pangalilit dohot seka-sekai tinggal di Tanomani. Logika na manginang molo panak ko do dang sanga mabuka lilit-lilit nai. Logika na amang molo panak ko do dang sanga mga lipat-lipati. Molo tungarok kamu huya na magoad di sosial lamari. Berek kamu ma tung soilopiti doy. Abi muna na sinursaran nai. Ipasobu do sursari. Itulah bukti yang terus sebenarnya harus kita bangun. Bukan hanya sebatas apologet, bukan hanya sebatas pembelaan, tapi wujud nyata yang mau kita saksikan sebagaimana kita pengikut Tuhan mampu benar-benar mengimani Tuhan itu sudah bangkit. Kebangkitan Tuhan bukan bersumber dari apa yang diketahui orang, tapi ketika kita lihat kitab-kitab Injil, dung hehe Tuhan Yesus, dung hehe Tuhan tai di patuduhod do dirina selama boi dohonon di bagasan 40 tahun, 40 hari. Dungi nakok maibana Roma tot di Porbadia diari pa 50-on. Sian tata liturgi do boi taatusi nuaing sahat mahita manginang. Do makna ni kebangkitan odiho. Sotung nasodira jumiho do makna ni kebangkitan on. Gudang jolma belum pas memahami arti kebangkitan bagi hidupnya. Dia kaina nami namar baju wotaron nggo putih pertanda rote putih artinya suci. Nggo pung lansiaw na no pe suku na teda hamu maju suku parjolo. Do makna di kebangkitan diho. Sahalinain aku sukun. Ya tu siamu do suku-sukun ikan. Do makna ni haheheoni diho. Dabok mahwatu si disi. Bamolo hehe Yesus disi ba hehe mai. Ido masukmu. Nyawa nakasih tuon. Ate. Do makna ni heheo dia mamang. Asiniroha, lasniroha, pas, alai hurang tepat. Namar baju na meroma, ate, ubereng sana mang siahan nih, si bangun. Bain, makna ni haheheon. Berarti hola di doko kamu do nakin na hudoki, nunga hehe Kristusi. Bajo. Nunga hehe Kristusi pangulu hita na persea. Artinya apa yang boleh kita lihat, ada 3 makna hobar tutur kukoon. Ima amang gurito tu bagasar roham, ima inang gurito tu bagasar roham, ima gurito tu roham akan aposo bulung. Makna kebangkitan itu bagi kehidupan kita sebagai anak-anak Tuhan, makna kebangkitan itu sebagai pengikut Tuhan harus jelas dan punya pemahaman yang luar biasa. Naparjolo, kebangkitan itu membawa pembaharuan. Anno jahamu madijabu. Ada perubahan yang luar biasa bagi Maria. Alai pa ulang-ulang kamu manok kujahama di ayat 10 sada, takas di zona ada pembaharuan na takas. Laos jongjong dosi Maria di balian ni Tanomani tumatangis jadi di napartangis nai di pauduk maibana dopak Tanomani. Ayat naparpudi di dok dison di ayat 10 pitu doh 10 alu. Jadi di dok Yesus matu ibana unang jama au aidang dope nakok au tu amai
alai lao maho ninna dison jala nabui tabereng musedi aya 10 onom dungi di dok Yesus matu ibana Maria. Pembaharuan dia do nabui berengot tadi sona manginang. Maria pada awalnya masih menganggap bahwa Yesus yang mati dan dikuburkan itu dicuri orang. Jala adong disi suruh-suruhan hobar tuturpuk ayat 10 sada 1 10 alu. Jala di dok si Maria do molohamu mana mabuati patudu homma asa huida. Lai jongjong ma Yesus di jauh magwarna Maria dungi gabe ditadda si Maria ma ido Yesus nasa sitongna. Amanginang dang nama dokon sotatu si makna kebangkitan bagi kehidupan kita sekarang. Tapi satu hal yang boleh kita pahami, makna kebangkitan itu membawa perubahan kepada Maria. Pada mulanya dia menuduh bahwa bakeni Tuhan Yesus ditako. Alai marhite najino ni Tuhan Yesus ibana. Dia tusi ibana. Ada perubahan yang jelas. Dari rasa takut, dari rasa cemas. Dia menjadi punya pemahaman. Bahkan pakirimon di bagasan gunung. Amanginang perubahan dia donan yang rikok di ngolum. Sotung ma di bagasan roham holap perubahan fisik. Sotung ma di bagasan roham holan perubahan penampilan. Sotung ma di rajumi roham perubahan yang mungkin bergejala dari perubahan zaman yang terjadi. Perubahan yang mungkin boleh kita lihat di dalam kehidupan Maria. Mata dia menjadi terbuka dan dia mengenal Yesus. Rajumi mamang inang mololoho dong ulum perubahan fisik di bagasan tiki akan ang salpui. Hari ini melalui kebangkitan Yesus kita harus mengalami perubahan fisikis. Perubahan pola pikir, perubahan hati. Dan zaman nabe sasitong nahala Kristen nasai menganggap di perubahan fisik. Dan nama dokos sorikoti banyak mungkin gunanya itu. Ayang gusto ulibe hamu di bereng akamat tainang awolo do lari day. Ang gusto ringgas pihamu di jabu bawolo do lari da matodda. Anggoso di paude hamu sasitong napapahena muna. Anggoso di paude hamu sudena aka perbuatan muna dohot penampilan muna. Mungkin itu mendukung bagi kesejahteraan keluarga. Tapi hal yang penting dalam firman ini, orang-orang yang sudah memperingati hari kelahiran Tuhan, dia mampu menumbuhkan iman pengharapannya. Ido natakas maboto ima haheheon ni Yesus. Sotung didoko kamu dang rikot berubah fisik rikot. Ay molo ulihamu hubere kami las dorohanami. Molo ulihamu di bereng akadat danaki las dorohana. Unang songon na ni parlawaki ate. Sa jolo mabuk do amataya sa baga di bereng inatay. Alaido na rumikot daw nanaing dohonon ni turpukon gabe tonggor parnida ammu tu sakap ni debata gabe tonggor parnida ammu tu lomo ni roha ni debata gabe takas roham mangaleho tu sakap ni debata sude pangarange dohot pangalakom. Ido makna ni haheheon ni Tuhan Yesus. Namarbada di sok keluarga sehari seminggu molodung do ditaringoti ho haheon di Tuhan Yesus hapus sok perbadami. Na sogoro hana tu sod di parumain na di son adong di son na parsogoro atau parumain na.
Nang pola so husuk kuni ngasudi hamura marsugo di roha tu parmemu. Nasogoro ana tu si matuana ingot naung manada hakekeon di Tuhan Yesus. Bukan itu lagi diulang-ulangi, tapi bangun dalam hatimu, bangun dalam pikiranmu, bangun dalam sikapmu. Orang yang sudah mengenal kebangkitan Tuhan Yesus memiliki kehidupan yang baru. Amin. Memiliki pola pikir yang baru, memiliki hati yang baru, memiliki sikap yang baru. Itulah yang terus kita pergumulkan dalam hidup ini. Alani mauldo halak Kristen maul. Alani mauldo mangigutot Tuhan nau kehei maul. Alai molo tod di ido mangula di bagas roham. Dang maoli patupa akka nadinggani. Napaduahon kebangkitan Yesus memotivasi kita untuk membawa misi. Diturpukon taida sa sitong na boy berengot tadison. Laho maho dokoma pabuwa matuak kasisiani. Pabuwa matuak kaanggiku. Apa yang mungkin boleh kita pahami memaknai kebangkitan Tuhan Yesus ingot madakolat di dirimi. Memaknai kebangkitan Tuhan Yesus ingot madakolat di keluarga kami. Memaknai kebangkitan Tuhan Yesus dakolat di gereja oni. Memaknai kebangkitan Tuhan Yesus bukan hanya satu margamu. Memaknai kebangkitan Tuhan Yesus berarti kita aktif dalam bermisi. Pabuama tuakanggiku. Songonido di tonga-tonga di turpukon na naing dohonon na. Orang-orang yang sudah mengenal kebangkitan Tuhan, mengimani kebangkitan Tuhan, dia bukan lagi statis, dia bukan lagi pasif, dia hiperaktif, dia inovatif, bangkit semangatnya dalam memberitakan Yesus yang telah bangkit. Dan adong be dia kanaung mangalapati haheon ni Tuhan Yesus madokon di tonga-tonga di goluna toy manung adong situa di sila homa marita honi. Dan adong be dia kana persea naung memahami kebangkitan ni Tuhan Yesus adong do khusus mangulai soal adong na mangula di tonga-tonga di huria bukan berarti membatasi apa yang menjadi fungsi, bukan berarti membatasi apa yang menjadi kewajiban dan tanggung jawab kita. Gereja itu punya misi di dalam pelayanan-pelayanan, tapi itu bukan menutup, yaitu apa? Keaktifan setiap pribadi-pribadi untuk menyaksikan Yesus yang telah bangkit. Jelas dorong hati. Upakilala ho kami do dito nga di bagas joron. Kita kusuk memperingati kebangkitan Tuhan. Kita benar-benar menyerahkan diri dan memperingati Yesus yang bangkit itu. Laingot mamang inang. Unak kolas sadarioni. Alayingot mamang parhalado lam tasak mapakubasyo mo dito nga tunga ni Huriyay. Ang gotulan siyaon dang pola do konon nami amang. Gomos maho martangyang. Base dahil sang kamu do na mga leseng serius do ako. Na pinangido nami tuhamu akan na tua-tua nami. Tangyakos sudah kena porsiai. Setelah anak-anakmu pinoparmu di tangyakoko kuriau tangyakos sudah kena porsia na bergumul nuaing lako maka tidak ko Tuhani. Songonima hamu huriasion. Dia ka uli lagu ede dohota kapamujiota sahali na hudoko kami. Manarosuk pikiraku turohaku akasude pamujiota tu Tuhani alai mangele kau unak kolat di soni.
Borhato amanganor sia tonga di bagajoroon. Misi yang harus kita bawa bukan lagi mengenal Kristus, mengenalkan Kristus itu, tapi misi yang kita bawa, lakukan hidupmu seperti yang sudah kau pahami. Molodung do die toko di tonga-tonga ni ngolum hehe Yesus diula dihoa kanauli nadengani. Lakukanlah dalam hidupmu hal-hal baik. Tidak semua orang pintar berkhotbah, tidak semua orang pintar bernyanyi, tidak semua orang pintar berkata-kata dalam mewartakan berita keselamatan dari Kristus. Tapi yang saya pahami, kita semua terpanggil dalam misi yang diwujudkan Tuhan Yesus mengenai kebangkitannya. Usahakanlah dirimu kata-kata yang baik, langkah-langkah yang baik, penglihatanmu yang baik, pikiranmu nadenggan. Di bahasa Songonari, berpikirlah positif. Itulah bagian-bagian orang-orang dalam memperingati yang sudah mengenal Yesus yang bangkit, Yesus yang telah mengalahkan kematian, Yesus yang telah mengalahkan dosa. Dipangido Tuhan itu ho Songonari amanginang marhiti haheheon nai rajumi dang tolakmu marhata di bagasan hatani Tuhani alai tolakmu do marhata nauli nadenggan sopan santun di rumah, sopan santun di pekerjaan, sopan santun di kode tuak manang nadi dia pe amanginang ikkoboy do hitaon sopan santun. Onggo sosongoni do ngolu mamanginang danga dong marlea do Kristus ibenommu. Onggo sosongoni do keluarga mamanginang marlea do Kristus di tonga-tonga di bagasmu. Onggo sosongoni do amanginang di tonga-tonga di karejo ho ingok ma marlea do Kristus margite-gite papahenami. Dang na pabadia-badia ho nawamang. Dang na pabadia-badia ho kami kapadita dohot sudi pelayan. Alai ingot ma sarupa do tanggung jawabku dohot tanggung jawabmu. Orang yang sudah mengenal, orang yang sudah mengimani kebangkitan Kristus, jikalaupun kamu tidak mampu berkata-kata dengan firman Tuhan, tapi kamu dikuatkan oleh Tuhan untuk melakukan hal-hal baik di tengah-tengah rumah tangga, di pekerjaan, tarlu mobi dia ka usaha mamanginang, lakukanlah bahwa Kristus sudah ada di situ, Kristus yang bangkit itu. Unang sarupa ho doho takkana sumanada Tuhani jala unang lamu jorbuto sianak kana sona manada hageon ni Tuhan Yesusi hera nama narosuk doa teh pikir yamu teh mana rosuk doh. Itulah memahami makna Yesus yang bangkit itu dalu hamatean menguluhi tanah Porsea na patuluhon na parpudi kebangkitan Yesus merupakan pengharapan yang terus menerus kita bangun. Ahado pakirimon na torus manorus nang bangunota ingot manaking songon na hudok ko kami udah kola disok kita kusuk dimanapun kita, dalam keadaan apapun kita, pasti yang diinginkan Tuhan ikut terus manorus do pakirimoni sada halna pasti ingot maamang hinang marhite hayeon ni Tuhan Yesusi dang alamammu be mate saleleng ni lelengna sudido jolma mengalami kematian. Jalaido di hati dakon Apostel Paulus alania hadoi alani dosa hamatean upani dosa
Alaya dong do halo biamu amang inang naung majalo haeon di Yesus. Ada kelebihan kita, molotung pemate kana porsea, ingot ma, dakka matea behata parpudi dia kana porsea, jalau dolho mai molo mangapuli hotu akadongammu. Dakka matea behata parpudi di hita. Alaya hado hamateani, pitu lahobongot tungolu nasaleleng ni lelengna. Kristus do gabebu habaju marhite hamatean nai ditaluho kamatean nai gabe mangolu ho amang inang atik pemardosa ho gabe mangolu ho na posobulung atik pegodak kajahato diulaho gabe mangolu au atik pegodang dosa hula bukan karena perbuatan aku alai nunga di hokop Kristus ho marhite hamatean na dang hamatea bena gabe hata parpudi di ho alai marhite na mangolu Yesus ingot ma hope mangolu do dang hamatean nasa leleng nabe parna punaw mo di bagasa Kristusi. Sungguh enak kehidupan orang percaya. Tabuhiyan dong ngulungnya kana porsea. Hidup kekal bukan karena usahamu. Hidup kekal bukan karena perbuatanmu. Hidup kekal bukan karena semua pelayanan-pelayananmu. Tapi apa? Hidup kekal anugerah Tuhan. Karena dia mau mati, dia mau disalibkan, dia mau meneteskan darahnya, bahkan memberikan nyawanya kepada hidupmu. Sekarang dosamu telah diampuni melalui kematian itu. Dosamu telah diampuni melalui penyaliban itu. Dosamu telah diampuni melalui Kristus yang tersalib. Alani jolma na pinarsilak kodoho di tonga-tonga ni ngolum molo talapati marhitei. Dipersilakon didosai nunga patar ngolum dipaucat Tuhani. Alai ingot pardalanammu amanginang ikom mergogodoho mangula nadinggani. Pardalanammu amanginang ikom mergogodoho mangula akan atikosi. Pardalanammu amanginang ikom mergogodoho laho madidangi tiaka nauli nadinggani. Akan amodok maju sukun tabado be. Jalanai mak. Apa yang perlu kita syukuri melalui kebangkitan ini? Satu hal yang mungkin tidak dimiliki oleh orang lain. Satu hal yang tidak dimiliki oleh orang-orang yang tidak mengenal Kristus. Tajaha baju nabot tarojo sada Korin 15 ayat 14. Par baju nabotar angko dapat taron menarik Dr. Swida mon. Bain nang bain. Na itong-atong oma na julon bain. Sada Korintus 15 ayat 14. Oke. Ausohehe Kristus rumar majamita di pareses. Ausohehe Kristus rumardo jamita di amang situ pulon. Ayo sohehe Kristus rumardo jamita ni padita seding. Au sohehe Yesus rumardo jamita ni padita wahyu. Di dia do naneng dohonon na disi. Dang marlapatan na hu jamita ho kami ay pakirimon na manotong do hakekeon di Yesusi. Jalan na parpudi. Au sohehe Kristus rumardo haporsiaw. Alani unang lokang siang ngolum taringo tuhai heon di Yesus. Unang lokang siap pikiranmu taringo tuhai heon di Yesus. Unang lokang siap karijom taringo tuhai heon di Yesus. Unang lokang siap anak kommu taringo tuhai heon di Yesus. Au soke Kristus mari suang do haporsiau pakirimomi. Setiap saat kita harus dimotivasi dengan kebangkitan Tuhan.
Setiap saat kita harus sebenarnya diwarnai kebangkitan Yesus. Nunga hehe Yesus rudu pikiranmu ala terfokus suatu hayeon di Yesus. Pakilalaanmu gabe say nalapok. Ingot mamanginang ripunan nami maturpukon. Ada 3 hal yang perlu kita pahami melalui kebangkitan Tuhan. Ingat kebangkitan Tuhan harus mampu kita mewujudkan perubahan dalam hidup kita. Nasalilingon koleba martangiang mahua manginang songonari. Nasalilingon seholan na majukati na di sapung jabumiho gotapi may siyang gulong. Nasalilingon seholan na majukati dongammo parpungoni hola ropa iba nang iturjuruham. Nasa lilingon mungkin adong dihoak kahosom dohot late. Ingot sadado na hinalomohon ni Tuhani. Dia telah bangkit. Robalah sikapmu. Sikap yang diinginkan Tuhan selalulah meredakan hatinya, hatimu, hati kita kepada saling Tuhan. Napaduahon, kebangkitan Tuhan Yesus memotivasi kita untuk membawa misi. Unang puas so amang inang holad didirim taringot tu hapor siya onon. Molohe pengpehita hulit wajar doi. Alay taringot tu na menyaksikot Jesus molo hulit dohita. Toy madang ulokwi, toy madangau na puna tugas tu si. Bukan itu pemahaman orang yang sudah mengenal kebangkitan Tuhan. Orang yang sudah mengenal kebangkitan Tuhan ikut bermisi, ikut berinovasi. Dia hiperaktif dalam mewartakan berita keselamatan dan terbaik ko makataho kata ni debata ula makana dinggani ay pamarita honod do parangemi ay pamarita honod do akahatami ay pamarita honod do keluarga na sohea marbada dito ngatonga ni ngoluna keluarga na say majaga hahomion na songoni ingot mapamarita honod do keluarga na patuluhon. Kebangkitan Yesus membangun pengharapan yang terus menerus. Di dia peho, ahape diulaho, ingot ngulu naung pinabakit, ngulu naung mapakorhod do haheheon ni Yesus diho. Molo sohehe Kristus marisuang do jamita nami. Molo sohehe Kristus marisuang do haporsia omi. Molo sohehe Kristus marisuang do pakirimomi. Ahama pakirimon no marga diho. Dak kamatea be hata parpuni diho molo dialami ho pe hamatiani pitu songonadoi asabongot to tuhangoluan nasa leleng di lelengna molo tungadong keluarga naung jumolo laka sai made tu pakilalaammu sai made tu pikiranmu ala jumolo laka keluargam ingot maamanginang nasohot do pangatusyomu do hot haporsyomu disi akan amate ingot madak kamatean ujung ninasida be alai pitu laho manopot ngolu na manotong doi di bagasak kaporsyota